merupakan tempat di mana kita tinggal dan sangat menentukan baik atau buruknya kesehatan kita. Jika dikhususkan, lingkungan dalam lingkup kecil adalah rumah atau tempat di mana kita tinggal. Dalam lingkup lebih besar seperti jalan raya maupun daerah perkotaan. Medan sebagai kota dengan pertumbuhan yang pesat dijuluki sebagai kota metropolitan. Banyak gedung-gedung pencakar langit dan pusat bisnis bermunculan di sejumlah lokasi strategis. Namun di balik julukan tersebut ternyata kota Medan memiliki lingkungan yang belum terbilang bersih. Itu dirasakan masyarakat kota ini sehingga angka kesehatan pun bisa menjadi yang terendah. Dalam rancangan peraturan daerah atau Raperda Kota Medan tentang izin lingkungan yang disampaikan oleh Wali Kota Medan pada sidang paripurna DPRD Medan 19 Juni 2017 lalu, yang menjelaskan bahwa berdasarkan hasil penelitian Badan Perlindungan Lingkungan Hidup Amerika terhadap sejumlah kota di dunia, Kota Medan ditetapkan di peringkat keempat paling berpolusi. Kendaraan yang semakin tua semakin tidak terawat. Potensi memproduksi emisi polusi udara yang semakin besar akibat kemacetan atau kepadatan kendaraan yang menumpuk. Saat kandungan udara sudah tercemar dengan kendaraan bermotor, pembakaran sampah hingga asap rokok, udara yang sudah tercampur polusi akan susah untuk dipisahkan. Jika sudah begitu, kemungkinan polusi yang ada di dalam udara akan ikut terhirup. Polusi itulah yang membuat kita batuk. Batuk kerap dianggap sebagai penyakit yang ringan di kalangan masyarakat. Namun, tahukah masyarakat apa itu batuk? Saya pernah batuk. Pernah. Batuk itu adalah suatu mekanisme diri kita yang refleksi diri kita ketika leher kita mengalami iritasi ataupun infeksi. Batuk itu penyakit yang disebabkan oleh peradangan. Dan itu adalah penyakit yang sering dialami oleh masyarakat. Menurut saya batuk itu peradangan yang mungkin bisa disebabkan batuk atau lain. Itu seperti disebabkan karena infeksi pernapasan atau seperti bisa diakibatkan dari merokok atau bisa disebabkan karena adanya infeksi virus. Jadi penyakit batuk itu disebabkan oleh infeksi ya. Itu dari adanya itu atau asal yang kita hirup sehari-hari. Kalau batuk itu sebaiknya tidak ditahan, tapi ketika kita mengeluarkan batuk tersebut, kalau bisa ditutup gitu, agar tidak menyebarkan virusnya. Sebenarnya tidak boleh, nanti makin membuat radang tenggorokan lebih parah. Kalau menurut saya kurang baik ya menahan batuk ya. Kalau misalnya batuk ya batuk aja, tapi ada tata namanya dalam batuk. Menurut saya menahan batuk itu nggak usah ya, kayak nggak usah ditahan, keluarkan aja gitu. Nggak boleh ya Kak ya, soalnya kan apalagi batu berdahak itu kan jadi kayak tertumpuk gitu di tenggorokan gitu kan. Jadi kalau kita batuk itu akan mengeluarkan dahak itu dan mengurangi tumpukan dari dahak tersebut. Ya, batuk itu adalah sebenarnya respon tubuh kita terhadap benda asing, alergen, polutan gitu, atau karena inflamasi atau infeksi. Jadi sebenarnya batuk itu adalah proses yang normal tubuh kita terhadap benda asing. Ya, jadi kalau batuk itu penyebabnya banyak, bukan hanya karena infeksi, bisa karena merokok, ya, jenis-jenis alergen atau polutannya itu bisa seperti rokok, debu, kemudian infeksi. Infeksi bisa karena jamur, bisa karena bakteri, bisa karena virus gitu. Menahan batuk sebenarnya tidak boleh, karena itu tadi, batuk itu adalah respon tubuh kita untuk mengeluarkan benda asing. Jadi kalau ditahan, malah benda asingnya tidak keluar dan bisa menetap di dalam tubuh kita. Nah, pemirsa, tanya dokter itu adalah jawaban ahli mengenai batuk. Pemirsa juga sudah tahu kan apa saja penyebab batuk? Jangan kemana-mana ya pemirsa, karena setelah yang satu ini akan ada fakta dan mitos menarik seputar penyakit batuk.
Batuk kerap kali menjengkelkan bila terus terjadi tanpa henti. Bagaimana tidak, konsentrasi kerja kerap buyar ketika batuk berkepanjangan. Sebagian besar batuk memang tidak berbahaya, namun bisa amat mengganggu. Penyakit ini kerap kali menyerang kita hingga rasanya menjadi masalah kesehatan yang biasa. Seiring dengan hal tersebut, mitos tentang batuk pun banyak beredar di masyarakat. Bahkan seringkali memunculkan kesalahpahaman. Ada baiknya Anda cek fakta dan mitos batuk berikut ini. Mungkin saja salah satu yang Anda yakini nyatanya salah. Ya, batuk itu mitos ya kalau hanya disebabkan oleh merokok. Faktanya adalah kalau penyebab batuk itu banyak, bukan hanya merokok, tapi bisa karena debu, karena infeksi bakteri, virus, jamur, dan lainnya. Ya, jadi itu fakta, hanya saja belum bisa terbukti secara penelitian, secara saintis atau ilmiah, karena masih belum tahu dosisnya seberapa banyak yang bisa meredakan batuk itu sendiri. Kalau es itu mitos menyebabkan batuk, karena tidak ada hubungannya langsung es itu bisa menyebabkan batuk. Kemungkinannya adalah karena kekebalan tubuh kita mungkin saat kita minum es sedang menurun sehingga bisa menyebabkan batuk, bukan karena esnya itu sendiri. Tidak semua obat batuk itu menyebabkan kantuk, jadi itu mitos ya, karena obat batuk itu ada berbagai jenisnya. Ada yang dia menghambat respon batuk, ada yang meringankan atau mengencerkan dahak kita gitu. Jadi tidak semuanya menyebabkan kantuk. Ya, itu mitos karena batuk yang berkepanjangan itu bisa banyak jenisnya, tidak hanya TBC. Kalau TBC itu karena penyebabnya adalah bakteri, dan itu kalau diobati sejak awal dia bisa sembuh. Tapi ada batuk yang memang dia bisa berkepanjang atau permanen kalau misalnya dia tidak diobati, atau karena misalnya ada sumbatan di saluran pernafasannya yang menetap sehingga itu akan muncul terus atau kambuh pada saat-saat tertentu. Penyebab utama batuk bukan hanya disebabkan merokok saja. Batuk juga dapat disebabkan karena debu dan lainnya. Pada batuk yang disebabkan oleh merokok itu karena efek dari racun nikotin yang terkandung pada rokok. Akibat dari batuk yang dialami oleh perokok berat, umumnya menimbulkan efek samping seperti radang tenggorokan. Hal ini sangat mudah terjadi karena merokok menimbulkan iritasi yang membuat tenggorokan menjadi merah dan terluka, terutama akibat racun nikotin yang mengendap di saluran tenggorokan. Racun nikotin akan memenuhi paru-paru. Belum lagi asap rokok dapat menimbulkan gejala sesak napas dan juga dapat berisiko kematian. Karena itu, segera hentikan kebiasaan merokok yang kurang baik ini ya pemirsa. Es yang sudah tidak asing lagi kita dengar kerap dianggap sebagai penyebab batuk ternyata mitos ya pemirsa. Setiap yang sudah dijelaskan tadi kemungkinannya adalah kekebalan tubuh saat kita minum es memang sedang menurun, sehingga bisa menyebabkan batuk. Nah, untuk coklat sepertinya ada kabar gembira untuk para penikmat coklat. Walaupun dikatakan fakta coklat dapat meredakan batuk, namun belum bisa dibuktikan secara penelitian atau ilmiah, karena masih belum tahu dosisnya seberapa banyak yang bisa meredakan batuk. Jangan kemana-mana ya, Tanya Dokter akan kembali dengan informasi lainnya seputar batuk. Ya beli obat, setelah tidak sembuh juga ya silakan ke dokter. Beli obat ya kan,
pergi ke rumah sakit? Kalau saya pribadi sih lebih istirahat yang cukup, terus minum jahe sebelum ke dokter kan paling nggak kita ada antisipasi dulu gitu kan Kak. Setelah nanti dapat resep dari dokter, barulah kita minum obat-obat yang dari dokter tersebut. Kalau kami di lapangan seperti ini, apabila menyembuhkan batu itu kami segera aja berobat. Ya kalau saya pribadi sih saya langsung berobat, apalagi di sini ada klinik. Jadi kalau sakit batuk atau segala macam gitu, jadi saya langsung ke klinik di sini aja. Batuk itu bisa, kalau secara awal bisa disembuhkan dengan minum obat, tapi ada cara lain yang bisa digunakan. Contohnya tadi, kalau misalnya batuk itu karena kekebalan tubuh kita yang menurun, bisa kita obati dengan cara kita misalnya berolahraga, makan makanan yang sehat, seperti itu. Jadi kalau misalnya batuk yang disebabkan karena infeksi virus, sebenarnya itu bisa sembuh sendiri tanpa minum obat. Yang perlu kita lakukan adalah meningkatkan kekebalan tubuh kita. Caranya agar kita tidak terserang batuk dan tetap sehat gitu ya. Jadi kalau misalnya kita memang ada riwayat alergi terhadap sesuatu, misalnya makanan, debu, maka kita harus menghindari zat-zat yang bisa menyebabkan kita alergi dan muncul respon batuk itu tersebut. Kemudian adalah olahraga, seperti yang saya sampaikan tadi, adalah menjaga pola hidup yang seimbang dan teratur. Olahraga teratur, makan teratur, makannya makan buah dan sayur. Batuk-batuk yang disebabkan oleh alergi atau infeksi ringan seringkali akan sembuh tanpa memerlukan pengobatan. Hal ini ditunjang oleh sistem kekebalan tubuh yang baik. Salah satu cara untuk meningkatkan kekebalan tubuh adalah dengan berolahraga, termasuk lari pagi. Berolahraga secara rutin dapat meningkatkan sistem imunitas seseorang serta membantu mengeluarkan virus, bakteri, dan iritan dari saluran pernapasan. Selain itu, suhu tubuh ketika berolahraga dapat mencegah virus dan bakteri untuk tumbuh dan berkembang. Bila Anda sakit dan ingin berolahraga, ada pertimbangan olahraga yang diperbolehkan. Bila gejala yang dikeluhkan berasal dari organ di atas leher, atau sakit tenggorokan yang tidak terlalu mengganggu, lama dan beratnya olahraga dapat dikurangi untuk sementara waktu. Jika Anda biasanya lari, ganti dengan jogging atau berjalan saja. Jangan berolahraga bila gejala yang dikeluhkan berasal dari organ di bawah leher seperti sesak napas, batuk yang sangat hebat dan mengganggu, atau terdapat mual hingga muntah. Dianjurkan untuk tidak berolahraga. Selalu perhatikan tubuh Anda. Bila Anda rasanya tidak bugar, beristirahatlah. Selain berolahraga, juga dibutuhkan asupan makanan yang bergizi yang kaya vitamin, termasuk konsumsi buah yang baik untuk batuk. Ada berbagai macam buah yang mengandung vitamin dan mineral yang sangat cocok dikonsumsi untuk membantu proses pemulihan yang lebih efektif. Sebagian orang yang memilih memberikan multivitamin supaya dapat segera sembuh dari penyakit flu batuk pilek yang diderita. Sementara konsumsi gizi dan nutrisi kurang diperhatikan dengan seksama. Itulah tadi informasi mengenai penyembuhan penyakit batuk. Semoga informasi tadi bermanfaat ya pemirsa. Saksikan terus Tanya Dokter hanya di Evarina TV. Sampai jumpa.